Hey hey hey, de LuxGamer ass rëm do. Jo, also ech soen iech Merci, datt der déi nächst Minecraft Folg kuckt, also Let's Play Minecraft. Jo, also d'lescht Kéier hate mer jo wéi gesot, hate mer ugefaang, nach net esou vill gemaach, klenge Bunker gebaut, wéi der hei gesitt. Haut hat ech fir en Haus ze bauen. Mee dat kann ech nach e bësse knécken, well et ass däischter. Ey, dat hat ech ëmgestallt, Bitch. Wir wäerten an zwou Minutten déi nächst Monster spawnen. Wat ech net cool fannen. Dass mer hei mol nach hin. Sou, an dann gi mer mol e bëssen Holz klobben. Äh, ah, geht doch. Jo. Ech hoffen, ech wäert net schrecken, well ech hunn dat heiansdo sou. Wéi vill Hënn sinn hei alen? A wéi vill Beem sinn hei openeen? Äh, egal. Pardon. Also ja am Ufank maan ech gären en Haus an dann wollt ech kucken fir z'eessen, also fir d'Eessen ze kréien. Et wär jo cool wann eng, wat war dat? Ah, okay, dat war et. Merci fir d'Woll. Hä? Was dat? Ah. Da hei spawnt näischt. Komm, setze mer dat mol op normal hei. Maache mer hei richtegen Survival. Okay. Hei ist schon eng Schlucht. Boah. Déi wäert ech mer verhalen. Ja, sinn driwwer komm. Ah, komm, kloppe mer deen och nach of. Ech maache e bëssen hei Ausliichtung. Dat heescht, déi Beem, déi bëssen ze vill op en. Ey, cool, en Appel. Oh, Spann, dat huet. Ah! Fucking Fado, verpiss dech! Ja, gutt. Ech wëll kee sou schäisst Aen. Ah! D'Féiert mech zwar gutt erfouer. Do ass en Zombie. Do ass en Hond. Dee geet un d'Schof. What the fuck? Merci fir déi Woll, again. Ech wëll gär eng Spann fannen fir, wat ass dat? Creeper. En Creeper, mee als éischt buffen ech mol eppes. Zombie sinn, ah okay, Zombie si gutt fir buffen. Komm hei nach, Schmacko. Geseens. Oh fuck. Oh gutt. Stierf. So. Äh. Fuck. Autsch. Gutt, komm mol Fleesch. Nix. Mega schnell. Oh fuck, Zombie. Ja, fall och da ran. Gucken, ob näischt hannendrun ass. Ne. Oh, déi si jo mega schlau, déi Dénger. Scheiß Zombie, du. Bleif drin. Ah. Ja, endlech. So, lo hei séier raus an an d'Haus. Krut ech keng Knachen? Scheiss. Hätt ech mer kéinten Hond maachen. Also zähmen. Séier an d'Häuschen. Obwuel déi zwee Zombien do, déi kéinten eng gutt Nahrungsquell sinn. Mol séier eppes gebufft. Sou, komm heiner, Décken. Ja, toll gouf mer näischt. Okay, ech hu keng Loscht drop. Gi mer hei ran. So, dat war et. Ähm, ech si bal gefreckt. Also, knapp war et schonn. Ah ja, et ass en Update rauskomm. Wooden Button. Äh, nee, sou. Sou war dat. Oh, genau, genau richteg. Nice. Ähm, ass hei Vieh? Nee, et scheint net. Bon, ech mach mol hei zou, fir datt hei net sou grad en Creeper ka raspadséieren. Wa mer scho vu Creeper schwätzen. Oh Tommy, nu nervs. Oh fuck, nee. Ech haassen déi Dénger. Géi fort ey. Ja, Knochen. Knöchle. Kann man direkt en Hond siche goen? Creeper. Nach e Skeleton. Nach eng Spann. Oh fuck, nee, ech hu keng Loscht op Spannen. Fuck, Tree Creeper! Kommt hei! Ah! Verpiss dech! Oh nee, Alen! Dat gëtt fucking knapp. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Shit. Laf, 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 laf. Oh, Alen. Ja, moin, du scheiß Véi do. Ja, spann iwwert mer. Äh, nice. Ja, déi hunn ech lo géigesäiteg ugegraff. Ha, Noob. Okay, dat do war iwwerknapp. Hutt der gesinn, wéivill Creeper hannert mer waren a wéivill Viecher hannert mer waren, Alen? Oh! Et waren zwou Spannen, ee Skeleton an 3 Creeper. Nice. Also, ja, nice. An glécklecherweis gëtt elo Dag. Oh! Do ass mer zwar de Wupp gaang. Dat muss ech zwar éierlech soen. Do, dat ass mer un de Wupp gaang. Huh. Déi kann ech rageheien. Ähm, jo, obwuel. Hm. Ah, egal. Stierf. Stierf. Hihi. Do brauche mer just nach zwou Stécker. Oh, Creeper! Oh, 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 Dir zou, Dir zou, Dir zou. Oh, dat war. Bäh! Bleif dobaussen. Oh leck mech am Arsch. Dee Creeper dee steet virun der Hausdier, dat ass ganz scheiss. Okay. Challenge accepted. Oh. Ja, geh an meng Hausdier. Geil. Oh, fir wat brennst du net? Brenns, ja. Fir wat brennst du net? Okay, gouf mein Kna oh, fuck, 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 fuck. Komm, gouf mein Hond. Ja, geil! Stierf! Die, Motherfucker! So. A wou gëtt dat hënn ganz cool. Do war e Creeper. Ja, Hond, géi drun. Bang, bang. Ja, scheiss, dat war net sou cool. Ja. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ah, gutt. Boah, Allen. Ich grad Zitz gemacht mam Hond. Komm hei. Decken. Ah, geht doch. Ah, mech grad Zitz, ups. Ähm, gi mer ons den Hand dohannen huelen. Schon eng Spann. Positiv am Dag man d'Spann näischt, ausser du greifs se un. Ja! I just got a second one. Also dat ass immens Hënn schonn ze hunn, well duerch wëllen e Creeper oder sou, déi ginn zwar net u Creepen, wa mer scho vu Creeper schwätzen. Nein. Wat mécht deen? Alen. So, kommt hei ran. Nees. Ja, kommt. Äh, Alen. Busch, Donkey, do ran. Ja, net. Oh. Los, geht dach. Ah, Busch dein Arsch hin. Sitz. Komm hei. Sitz. Lass mich laanscht. Lass mich laanscht. Lass mich laanscht. So. An ech gesinn, 10 Minutte si scho riwwer. Again. Scho nees net vill gemaach. Da, Mann, mir maachen hei guer näischt. Foodies. Foodies, Mann. Wat hu mer haut gemaach? Ech hunn zwee Hënn krut, ech hunn wéivill Creeper gefreckt kritt, ech hunn eng Aangel gemaach, ech hunn Holz gesammelt, ech hunn soss näischt gemaach. Wow. 10 Minutte fir den Aarsch, éierlech gesot. Busch däin Aarsch heihin! Oh, dann nerv een aneren. Ja, komm, sitz. So, bleif do. Deen een Hond ass an der Mauer hallef. Bon. Ähm, bon. Dann, ja, wéi gesot, scheisse, datt ech net, deet mer leed, datt ech net vill maache konnt. Äh, bon, dann bis eng aner Kéier. See ya!